Pai ni phaing ko rai hini ani man jamen rong phar arong along long le alam kia phuthak hem tun hini nam thama ke do Bharatiya Janata Party pen dong kamu kamarong supi along mas joining amai kedeng Nijang Karbeng long khironi along open stage along ike sampon Towar krong pli kewang pen penang an munir hijan ang bong tangka joine charo inang lo Sonse pai ni phaing ko rai hini ani manja menrong phar arong along positame ingtihem la pen timung hem atum Long le lam kia puthak lam thamadon nanglo lam ke pang samdun ji aphan pura inglong focus e la pen KSA manja branch atum rong asar hem an mai padodam lo mai long le kinam dun vek la pen ki jor vek atum chetong dun lo la pen ko an ahok alam kachini ji aphan pura pupu aphan pustame karjupon padopon lo timung hema sor ka je than ke long le kinam dun tang ningkan thong kep bak dolo rit ke claim ningkan throk lo claim that sip Segun cho elo cek cho elo Kachojor ta penang an chojor lo La pen lo ka che tok ke Pharo krisir kebra trok aning kan si ka che tok Halabang so hut lo ka che tok vek abang phu ame thang si Dolel alota che por hilo Hakhe tumta maya long che tong don Tang te pipot non apora hut Four lane kiwang pen Lam nang padodun thu ke hakko pen Thang nap alam ave non amat Lapuson Koma alam karjosi nituma phan nanga cheneklo posi longlekinam dunvek abang phu timung hemasor ingti hemasor aphan kardusrame padopon hari ingti amun pia kleng abang tangka chu en lapen chojor vek lo puthor asopo dagwa mingti abang puthulo kejor thekdunde ronga sortum penang an thekdun long atum rat angno ahokala paklang dun lo Non Omor Singh tisosi nituma phan nang kehang pusi ingti masor chethan lapen ken sing rong pisi ahemta nangge pon pusi mailong chethan pon ningkan ko an penta erong vet dora pet pen le koson si ingti hem hal asopovek atum kijor chinilun depuke mahmume me alam mailong anutin aphanta karjupon pado ahut Pupulam arjudet pen timung hem asor pulo longle jortang det ke maduta kachahang donji aronwe sita ningki me pen nitum matha ponji pusi timung hem asor mailong pangdak pon ingti hem asor bang longle lapen tangka angbong chitim nang pinang ji pusi mailong ningje pon longle jordet pen api longle kachahang donji ke aronwe puta pinangan atum ningje lapen mornisi ke four lane bang ji pule timung hem asor ta longle kinam dun kali sta bang aning keme pen nang pilo polotang te halata kopai ke melo pose mailong chetong dun ingti masor aphan than paridun serme ingti masor aning samsadep se angbong chitim longle la pen tangka nang pinang ji pusi ningje dun mancha pen salong kitok vi report kabidele news Nijang Karbenglong dongkamukam rong supi along Nijang Karbenglong District BJP Committee amai phu Prodip rong hang pen patil pi ponsi Bharatiya Janata Party ahin pen mass joining amai kireng pon lapen ke ong dung APHLC lapen Congress ai asong atum pen BJP asong along chipok dun rentip mangso amai long alhi aman pen Karbenglong Autonomous Council CEM Dr. Tuderam rong hang lakhaing koi wathat lang so MLA Rup Singh Teron habar khat MLA Dor Singh rong hang MLA Bida Singh Ingleng lapen MAC do anatum chetong donti lapen pini ahawar tin mate hawar pho arat atum chetong don lason se pini mayalong ki ong dung APHLC asong lapen Congress ai asong atum pini BJP asong aphan ke claim kiran mesen pen kelang dun ning kang sam ajok pangrum pet pen bang suriket thom so se amuluk chepok dun lapen ke Awartin MAC atum ardeng pen alang litum aphan chedeng pon reblo lapen bini bangso amai long ke join lake APHLC arat ong nai lo pusi CM Tuleram rong hang pen ning pon ngapen bini ke ong dung BJP asong aphan ke kroy arat atum an chetong don se mayardi pidun pen ing samjin pen mai pachun pon dongkam pen homson be report kabidele news APHLC Congress AFC labang suri ke thomwa phai ke mangna ke mona ke list ke ban pen lasi
doamna lapen ke rongthang lapen ke ham soche lapen hamle lapen bithungka bang ke bagi SC pe asi lapen man ke matha kila lo je monsam donanji lapen kaching thoram lapen jara sayang dengan si pichunji pusita hemprek pen chengno akape sayang dengan tapi pichunji bisa government की सरकार ऐसी गवर्नमेंट के द्वारा पार्टी के लाने सेंट्रल गवर्नमेंट का बीजेपी स्टेट गवर्नमेंट का बीजेपी ऑटोनोमस काउंसिल हाई में था कि बस Pinini jang karibeng long khiruni ahawar along chengbong langsibu aklam along MLA Rup Singh Teron arideng ahin pen openistis along e kesompon nabang so along e kesom along KCS klembang pubang pihak tentang cetong don khiruni pen tenjing di report Kabidele News MLA local area development pasal pilo nong ke bangji nong ke dobo menengkan amaja tan si pipo abang ke tentang physical hot ada kado beni dana ji tong don rara tu meneng hang te bang ke dak nung ke kan sai dulu menekita dak hong jai bang kan kena sok masih jai jakang lo hong jai ni nang pipo posi nong ke bang tuji physical hot bang ke la so hong jai long ke kan long ye pang si pini di tuan ni yok tong polo कौन एस्टिमेट कौन बोलो सर tapi non ke jeng ko lak ke man pipo la so kan pasi di polo ke kikan madam ado ye bang ke ji ye tu de ban je dang si la semela te ke kim pen ke la pen ka tu de la ti nong bo pe tang pen ma de ni so si nong ke bang ye pese ko bang ke dak tan don long po ka long po ya pang si ke pilo pi ke along ban long dolo kita ka be dim tan ni pi phan bo ipo non salam botang so so dolo apa ni tum hamra long mata kinung ke kana thai bang ke pan siksa u kali lo ati the dam long lo dak dong ka song song da dolo ati non jadi kendeng so ma long ka pe amri ba tin thong putan ni song si pi pan bo ipon Dong Mukak Police Station atheng no along highway pen police station adak along dong kidokok ajok kilang alon kidojot theklong ledet ason silabang so adong along longli papleng tip lang mesenji pudong Mukak Police Station along OC Nilamoni Malakar pen kematha ateng pen Karbeng Autonomous Council kachari abang pumate team Karbeng long atum aphan kachuning ria teng pen labang so adim longli papleng sipini labang so adim along theng piarong kia sai kedeng pon Pai ni phai ingkorat kethom ani Dongmukak Police Station along theng piarong ke asai kedeng pon along Karbeng Autonomous Council CEM Dr. Tuleram Ronghang MLA Dor Singh Ronghang Karbeng Autonomous Council EM Lon Singh Terong tapen Karbeng Long SP Puspara Singh atum chetong don labang so mai long Karbeng Autonomous Council CEM pen kaneng ji pon ke Dongmukak Police Station atheng non head jong long le ke thok adim along Children Park Prabjin pen kimrang pon poposi rat atheng nuk ning jetekang napen Dongmukak Police Station along boundary wall lapen donri mesen pen nang pinang ji pusi CM atheng no pin poralo pipajir don napen labang so mai long non head jong paklong plum cooperative lamps along bangpukang waipon BOD kilik along Cepahai don abang pu bang pia tuma phanta Karbeng Autonomous Council CM pen archopon Dongmukak pen Moneram be report Kabidele News program ya Dongmukak Thana aro এই Dongmukak Thana ডিপেডিশন প্রোগ্রাম করেছে বা এসপি অফিসে হোক বা ওসি অফিস বা আউটপোস্টে হোক বস্তুবোৰ আদায় কৰিছে আৰু এইটো কাৰ্যসূচী আজি একমাহমান আগৰ পৰা এই কাৰ্যসূচী ব্যৱহাৰ হৈছে গতিকে এসপি অফিচ আৰু থানা আৰু আউটপোষ্ট এই গোটেইখিনি কেম্পাছতে আমি গছ ৰোৱা আমি Karbeng Autonomous Councilৰ পৰা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আৰু ইমানখিনি গছ লাগে সেই গছটো আমি Karbeng Autonomous Councilৰ পৰা বিনামূলীয়া সেইটো আমি পুলিবিলাকে দিবৰ কাৰণে আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিছোঁ